Уикипедия ашық энциклопедиясы. Уикипедия? Бұл не? Бұл тегін энциклопедия. Табылуы оңай. Мазмұны үздіксіз дамып отыратын шексіз білім қоры. Ол ай сайын 400 миллион адам қарайтын дүние жүзіндегі нөмір 5-ші веб-сайт. Онда 281 тілде жазылған 19 миллионнан артық мақала бар. Оны жасаған кім? Сен және мен секілді білімге құштар миллиондаған адамдар. Ал біз онда бармыз ба? Бармыз, бірақ азбыз. Көп болу үшін не істеу керек? Қазаққа, қазақ тіліне шын жанашыр болсаң, қалыс қалмай үлес қос. Одан маған не пайда? Ана тіліміздің, ақыл ойымыздың алға басуына ат салсасың, қосымша білім аласың, керемет достар табасың. Әрі Уики бәйгеге қатысып, компьютер немесе телефон ұтып алуға болады. Олай болса, мен дайын. Қазақша Уикипедияны қолдағандар, бас демеуші Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры, серіктестер, еліміздің алдыңғы қатарлы оқу орындары. Жоба туралы толық ақпарат www.wikibilim.kz сайтында.